Kamakya Superfast Express Bangalore pen Kamakya kachilenga tren ahiring tangrak pen bugi krisi kachingko. EP Chelsea NGO along kiduntang aitina timong pipen Kalyani tisupiatum EP Chelsea jai kathara long kachwang thu. Dipo luru langso along kedo kula ratumalong pen tangka kes nang pitha online pen nang pipo jong thui tekang det alam ki kiklang. Kamakya Superfast Express Bangalore pen Kamakya kachilenga tren ahiring tangrak pen bugi krisi kachingko. Lason si therepo ni phai thongkep arni por phai krisi malom Kamakya Superfast Express Bangalore pen Kamakya kachilenga tren ahiring tangrak pen bugi krisi kachingko. Orissa alongri Cuttack district pu along ahiring tangrak pen Kamakya Express pu a tren kachingko ya berta longdon. Tren kachingkoy abierta acheklo kali anikan kali arniwang si pardon ron anpin. Lason si non hejong Bangalore pen Kamakya kacheleng a tren Bangalore Kamakya Superfast Express AC tren ahiring tangrak pen Orissa State Cuttack district pu ademalong ahiring tangrak pen Kamakya Express pu a tren men pupi koson pen loni Kamakya Express bugi krisi track along pen che oplot si kachingkoy abierta longdon. Dong sikot pen NDRF la pen medical tematum Kamakya Superfast Express AC a tren kachingkoy along Birta Arjulong si arenga hu ki suatuma phan la pen Inod apran kidam la pen arenga hu ki suatuma phan Sekilang ji aphan ponbom lo pusi Birta ribdun long. Bureau Report Public TV Karbi Anglong. हुआ था ये बेंगलुरु से आ रहा है एसी ट्रेन है कामाख्या एक्सप्रेस है हम लोग इसी ट्रेन में सफर कर रहे हैं आ रहा है आते आते अचानक इधर कुछ हो गया है मतलब ट्रेन इससे निकल गया चेली से निकल गया है हम छोटी छोटी बीवी बच्चा है इधर अभी ट्रेन में हम फैमिली के साथ आया है हमारा बहुत दिक्कत हो रहा है इधर प्रॉब्लम हो रहा है कुछ डैमेज हुआ किसी कैजुअल्टी हुआ कुछ नहीं थोड़ा दर्द हुआ है पैर में कोई जान माल के नुकसान हुआ है कुछ क्या नहीं जान माल के ऐसा कुछ नुकसान नहीं हुआ है और कितने को थोड़ा चोट लगा है बच्चे को थोड़ा चोट लगा है कितने बजे हुआ ये 12 बजे हुआ है अभी तक 1 घंटा हो गया अभी तक कोई नहीं आया है यहाँ पर उन्होंने चेक किया जिसको कोई इश्यू नहीं था वो यहीं पे है उनको यहीं पे हमने स्टेबल करके रखा है इनको थोड़ा सा छोटा इश्यू था उनको जो हमारा टांगी CHC है वहाँ पे उनको स्टेबल करके दे आर नॉट फिट टू मूव तो वो भी चले जाएंगे बस 8 लोग ऐसे हैं कि जिनको रेफरल की जरूरत पड़ी तो उनको हमने SCB में शिफ्ट कर दिया वो अंडर ऑब्जर्वेशन रहेंगे। सर ये लोग ट्रेन एक्सीडेंट से घायल हुए हैं या उनका जो बीमारी के कारण नहीं अब उनमें से 2 लोग ऐसे कि उनका जो कोमॉर्बिडिटी है उनकी वजह से उनको रेफर किया गया था बाकी जो है माइनर इंजरी था उसकी वजह से किया था एक जो है जो डेथ थे वो जो आई विटनेसेस है वो बोल रहे कि जब ये थोड़ा सा स्टार्ट हुआ डीरेलिंग तो उन्होंने जंप कर लिया एंड बिकॉज ऑफ दैट ही डाइड तो वो पुलिस इन्वेस्टिगेशन में आगे आएगा क्या है। सर और कुछ कारण है क्यों एक्सीडेंट हुआ है वो तो जब रेलवे को पता चलेगा तभी पता चलेगा वो तो हम नहीं बता सकते अभी। तो सर रेलवे अधिकारी पहुंच गए रेलवे DRM यहाँ पे खुद है और बाकी उनके सारे ऑफिसर्स यहाँ पे खुद है वो खुद अरेंज कर रहे हैं सारा और जब यहाँ से लास्ट पैसेंजर जाएगा तभी हम यहाँ से निकलेंगे। थैंक यू। आपको सर में चोट कैसा लगा? गाड़ी में फिर क्या हुआ ट्रीटमेंट मिल गया तुरंत? मिल गया। और कैसा हुआ कुछ पता है कितना बजे हुआ कैसा हुआ? कितना बजे 11:30 बजे ना 12 बजे कैसा आप लोग क्या कर रहे थे? हम लोग सर्विस करने लगे सर्विस गाड़ी स्लो में था ना स्लो में स्लो में था स्टेशन था बोलते तो क्यों हुआ कुछ ये मालूम नहीं हम नहीं और बाकी तुरंत क्या हुआ फिर बाकी रिलीफ के लिए पुलिस पहुंचे तुरंत? हाँ सब आया क्या व्यवस्था हुआ? सब कुछ हुआ डॉक्टर पुलिस सब आया। आपका ट्रीटमेंट कौन किया? यहाँ का डॉक्टर लोकल डॉक्टर लोग तुरंत आप लोग का कितने का नहीं 4 जन पेंट्री में खाली और क्या कुछ कहेंगे कैसा? नहीं ठीक बाकी जो लोगों के लिए क्या व्यवस्था हुआ? ठीक सब कुछ गया
आपके बाकी लोग ठीक है? मुरली। न्यू जलपाईगुड़ी जा रहे हैं। हाँ, तो बेंगलोर क्या करने गए थे? लड़का था तो लड़का के पास गए थे। तो ट्रेन एक्सीडेंट कहाँ पर हुआ? यहीं पर तो कैसा हुआ? आप बैठे थे, देखिए क्या? ना, हमको कुछ नहीं हुआ। हमारा बॉगी पीछे था, AC2 में कुछ नहीं हुआ। आपका सेफ है? हाँ, AC2 ऑलरेडी पूरा सेफ है। तो एक आदमी हल्ला किया एक्सीडेंट, तो उतर के देखने आए तो कितना टाइम हो गया? शायद 11, हमारा अंदाज है 11:30 और 35 ऐसी कुछ। हम घड़ी नहीं देखे थे। तो क्या कहेंगे, यहाँ क्या व्यवस्था है? न, व्यवस्था बहुत अच्छा। हमारा मिसेस ऑलरेडी टेकिंग ट्रीटमेंट ले रहा है सीधे। क्या प्रॉब्लम है? वो बोलता ही हो गया, वो स्ट्रेचर में है। बोलता आपको छोड़ देंगे, ये दिया है। वाइफ का ट्रीटमेंट चल रहा है? हाँ, वो शुगर पेशेंट है तो थोड़ा ही हो गया। खाना नहीं खाया था मॉर्निंग से। गिर के नहीं लगा? ना, पकड़ लिया हम B1 में थे और कुछ परेशानी नहीं हुई अभी तक थी। बहुत तो लोग मदद किए, गवर्नमेंट के तरफ से भी लोग आके मदद किए, सहारा किए, सामान उतार के लाए हम लोग। APHLC NGO along kiduntang aitina timong pipen kalyani tisupi atum APHLC jai kathara long kachwang thu kedamtang therepo ni phaithong kebar ni APHLC NGO Jameson se atumalong kedoduntang aitina timong pipen kalyani tisupi atum puthot APHLC jai kathara rolong kachwang thu pen APHLC therapy maiphu jai kathara hin pen kedeng pon thu kedamtang chiklojoni jonthoma APHLC jai kathar along ke claim donabang phi Chrysler Kem Thansari Constituency Committee Women Wing along mai phi barem aitina timong pi pen chunbang phi barem kalyani tisupi atum APHLC NGO James Hanse atum along chipa ogdunlo so ajok puthot therepo ni phaithong kep arni APHLC jai kathar aru along kachwang thuajok APHLC therapy maiphu jai kathar IAS retire ahin pen kedengpon pedopon thu sonsi alang litum pen kachethan ponatengke APHLC James Hanse aro tumke hemprega pharman le kachisong kali jai kathar ke japon APHLC aro jakong ke pabob deji asai loksi ke klempon puta lamthe arbok bon anparta alang like jaime kedeng alang lita KCCM mate BJP rachari atumalong pen tangka wansi thedung a jaimekta kedeng pon e puta alang litum pen ningje anparta James Hanse la pen Peter Tiso atumke tangka phanchot ahok pet hemprega pharman le karjak kali puta APHLC NGO James Hanse along pen non hejong kache odun thu pen APHLC jai kathara long kachewang thu aitina timong pi pen kalyani tisupi atum lamthe arbok pon pedu thu non puthot alang litum APHLC NGO a odadur chini pen jai kathar ke japon abinong mati ahok pet hemprek ke hanga pharman arjap thep APHLC asong along kachewang thuapot ke deng pen kachoro pajer pon thulo puta ningje anparta BJP atumsi hemprek nangki pinang po sita alang litumsi hemprek hang thurong bangke therak meme mate manghum meme alamlo athe difu dispor lapen Delhi anta alang litum BJP si sarkar charilo tangte kupia potsi hemprek nang pithek thedet mate nang pipedet lo puta lamthe APHLC difu LA chunbang Sipson Hanse pen karbok padupon APHLC jai kathar ke japon asong si hemprek ke palongvek po puta Chrysler Kem Thansari CC aro amaipu Mohan Singh Tokbia hin pen lamthe paklang ponthu News Report Public TV Karbi Anglong Pini ka channel pen Karbi Longvia Bilta ahin pen news penangke pen alang litung pini nitung han nangkar jutia son du uta hai lumini pini nasi nilitung ha NGO APHLC pen tuwang det alama putha
alam putar sini litum citan jipu lasi ahok lo ni litum NGO APHLC pu sengda da phi NGO pulote isi akam ajam son duduk sini litum matha lo non lom ke crisis apa posi eson soni akam doji meni pusi ni litum ke kidun bon sitame haladak dunda da phi haladak dunda da phi si ni litum chini jen labangso akam ke NGO pu just name shake akam tawe aja tawe haladak dun pensi ni litum ke chini je la ke just alang litum motif ke la ilitum kecing honaya sar jai ka thar awards ke thak dun je phan la penampar thang takali la cholo la se ilitum chini ke son lo aja da mai meeting le claim sita anigang same report le haladak la se la son ke kalidat nang jima pu la pen hemprek alang tung ke ningjera sita me hemprek ko bang ke ahopet ke ilitum majai sar se ban thekji alang litum me just alang chot munit phan ke pamang hua kam si alang litum ke clap karena foto kena viral loh. Betul sih itu tentang NGO tentang my meeting ini banget sih yang sar. Tentang gram yang bilang sosial media lah jangan viral. Betul kan ini tentang sini nanti. Soal apa? tangka paisa puthak ke kanang jibon athe aki mia NGO jongsi men ke seng pulote na pensi finance kitlang ji na pensi finance anang litum long ji NGO pulote isia fan ke du sita men na fan ke nang lili NGO pulote komasi finance dun ji lake CM sar se finance dun po la si is theta na meeting no si ilitum ka barim dam jule tema sita me non chibang thulo sita me ilitum ta penang an meeting ke bipon sita me ko an si finance dam ji ma la so finance kan si dami ma ilitum chini pa me alang litum ke penang an thedung meeting se alang litum bilo sita me la an meeting ke thedung bilo bulate tangka penang an nang ji te tangka na pensi ma la bang ke ilitum me chini pa mil la si la ke rata tum ke lunang ne nang hudunang ne la ke ahok lo je हालांकि just name sector APHLC NGO APHLC के non upcoming election of han के thak dun ji phan Nanti kembali kan mak apret tunggulang nanti tembang ke cerita kiri juga. duji dola lasi ni litum non pinian ke bahini bella lasi non ke bang jilang ansu sedu hila sani silam or dintulang la jem hasu NGO tu bangke yang men pen rat ne pa du la ni tangkat dum su dei man tu la bang tangka ki hong puke pudame athe alang li ki puke ni li phanse opportunist pusinai pu sida opportunist pure alang thang pudame te kidam tang ini non festival kidam tang alam ke ulai nang kok jo kidam tang festival arui nili menali tum ta theklong report alis long doji je nili men ta hadak dulu jong si hala dak jong si dudun lu pulotang te dak pen council pen ya fan dulu kelima kelang ke di sita la so fan bang la so fan ta long le la so in anisi hajara se 500 sita men ni long le dak 200 dit dak pu dam bani sita men la so finance abang ke alang di bang kadde ko bi tum hala dak do tum an bang ke bang mongwe longpi alang li ki hai bang po alang li tangka dam po bang convener po ame thang chipi re ame thang tum chipi re le mang hala kam chiklem re hala tum mang ke ako ili farman sitame bilu sitame paisa bang ke nang lili ili dam ke alang poket long sitame ili phanang ke chithan bang ke nili tum ke non si chini lang non si nang li tum ke amena ki misi pilang po nili tum ke chini ne dadu alang li kening je sita alang li nang chithan ver alam 1986 puni laswa ningkan pense alang li ke chesong abang fu bisipu alang li hoswa aningkan yung sige ke chesong abang fu pulote tangte laswa niyong laswa rules alang li chini ne dejima lasi ladak penta siam sarfanta nili kipu gantung je corruption ta ladak pensi kecing ladak ta penang ang tangka ke kini lu lasi tangka puthak bangke aho alang ditum son kopi bi ne meeting mai phanta alang ditum hang
tangka hang dam po lapen klem po laputa hai lu mene sisteme halan bang ke kelang lo sisteme la bang ke ahok lo je festival la rui sisteme alang ni tinggi klem talas Kena di pulau. Angkat ini dari kampung kelong dan itu abang punya malam. koma Kelong dan itu abang. abang fu ke la kini lo president secretary po president secretary po lapen nili lada NGO PHLC long kidu na hut alang ni tum latang da pen forum ta senglang so forum ta senglang husita me nili men hala dag bidun finance committee pulong nili men bidun te finance committee long jong semen bidun pulete tangka kona pensi ama kona pensi dhamma la bang chini intung du sita me la bang ke chini long le delo la si lang tum kona na pentong tang kangka bang ni la bang chini long le delo la si jong si finance committee long jong si amen jong sinang bidun pulote la so ta chini kinang so si alang litum NGO EPSRC palang litum ahen halapu tika na talang litum PS sengdam lo lapen jitu center ta center mane constituency ta sengdam lo palang litum kipu hala so talang litum ke sengdam bosame alang litum BJP amone thos alang litum kache sengdam hala dakta EPSRC tumke jitu alang li tomhan ke meeting ke dolong kali areng se ke so palang litum ke jen sam se pitorti so tumke lake nili tum hala dak la sorni ko nasi dolo nili tum ke mane ekdom chini pakka la so de penta ako alang li tumhan ke nane jitu nala ekta gaot ke konami yang tewan hala tika na lo jadi lalang litum long ni ne long tham ne lang litum sengdam lo lapun natalang litum sengdam lo bon sita me hala dak sita me alang litum aning ke ceparong pi bon sita alang litum mopen alang li baido ningye lo kona pensi tangka ke finance lo ke alang litum ke CMC finance lo alang litum han ke CMC poisa pidon po la so la ni litum EPSRC barim do alang litum ke laso pensi alang litum ke claim ipo pangtang ipo alang litum ning mathalo tangka ke laso abarim EPSRC si mane non abarim sar jai ka thar alang li ki claim ke dam ke me ong apu thak selang litum munit thak dun phun po alang li long bang munit pa vedet po abarim bang lo po alang litum aphan ke thak dun phun po pon la po laso pharman talang litum ke tangka kalang litum ke CM long ke finance kalang tum ke finance elo tangte nili tum ke hai tangka ta nili tum ke chini dun de nili tum ka judun ta long le lasi jem than se pitor ti so bang ke nili tum haladak jitu alang litum ke claim akam nili tum ning dog de alang litum copy post ning dog de lo pulang te alang litum ke claim po mopen ta nili ning ye lo alang litum ke jitu pini meeting dam po tika tame nok tame alang litum meeting dam po dam se tang ko ha CM long sa report ke le dam ati la kalang pe BJP lo la sinili tume chini pe me lake BJP tum donang ni lake sa jai ka thara phan lapen ra phan kapamang huji phansi alang litum ke claim aposi tum ke donang ni lake tum ke jeroi na po nili tum ke tangka phan lok le ala hala dak NGO EPSRC long ke nili tum ke dam tagali lapen tangka ta nili tum chang he tangka ta nili tum ke chode man me nili tum ke pelo la bangke lasi jem sanse pitor tiso bangke nili tum abarim na chiroi popo julong bensi alang tum ke loge tiket en e balang le tum ke media bang jo lage rat tum tamang hunang ne lake seng tang EPSRC not bahini sitame alang litum lake mang hunang ne laka hok pet tiket ke NG lapen rataphan ke lana ji rataphan kisung ke boy kadok ka vepen ekijapon ke ili tong kaching hon sar jai ka thar hello lake nili hen men se ekdom ning je dak lake nili dhon suri aprang ke EPSRC long nili president lo bon sitame ingdeng si nili tum ahok pet NGO EPSRC long ahok pet hempre ke wan jima pasi nili bang ceterek phet lasi nangko non cebang chulo lasi nilhen ban kaning je jike alang li tuma phan se tame lanchon lanwela rangsi news kelang ada phan se tame lapen
media nang litum jitu ni litum githa teng same nang litum kewang la pen gitong thega pasame ni lihen ban chorola ni litum pini piposi media thengno ni litum kewang kokma polotangte lake rada tum stame nang hunang ne ni litum ahok pet lotima ni litum aprangsi ke ni litum ladak dhonsori constituency long se ni litum secretary president ar pusi ni litum en lo nilibang president lo nilimen kai tinate mongpi alangli bangke kaliani tisopi alangli bangke secretary ar pusi en lo bon sitame ni litum ang bong lom bangke ni litum manghu system lotima je alang litum EPSRC NGO EPSRC palang litum kacipu la bangke alang litum hokpet NGO lo lapen alang litum hemprek wan vekpo pos alang litum nilitum archulong lo bon setame nilitum alang litum along indeng sibang nilitum malom so porwes tame nilitum chepe ogdon lo setame nilitum kacipa ogdona along ateng kulotangte alang litum ke ahokpet EPSRC kali la ke alang litum ke BJP PSRC si alang litum ke claim rong lo la ke alang litum ke PSRC pota alang litum ke kichipu dam nangi same alang litum ke order we bon sitame alang litum la so PSRC balang litum amen ka julong la pen alang litum jitu PSRC abari matum ke claim ke dam la alang litum ke lang dun la alang ke lang dun non ke lang dun non bo system si non ke mandate lo bos tame alang litum ke BJP PSRC lo la sera da tumang hunang ne la ke nilitum si alom ves tame litum si pa ogdon lo la ke nilitum si angkur apolong ta nilitum si ni thai ni lo ke la se Okay, because nang litum litum nilitum kachini da mateng te alang litum nilitum alom sovet kachi pa ogdon pen tame alang litum ke kupi porna polong te meeting apatai tin si alang litum ke aripur ke BJP long si lever ke ante lai ko song si BJP ga le riat pa la sinili tum ta la so ining mane ahokpet kachi song ko mat si dolang plote ili tum kachi honai jai ka thar sar lo la so posinili tum ke alang litum ahokpet bon ahokpet hempre ke wan po PSRC lo bon posinili tum malom sobeta chepe ogdon stameni litum chini dat posinili tum ko puthot nili tum kiching honai PSRC long same sar jai ka thalong same ko nili tum puthot na chirui thu phak lo lake sani selama jeng tula nang le tum la EPSRC la NGO la gitu masih nak tuhan baik kalau ni lama lake naki bai pon pu alam bang ke lake ahok pe chitha nangi bon sita me naki bai pon pa lamang nili tum majok phanta nili tum amen sung pon an nili tum jung si alang litum ke claim along nili tum kwana hok ma lo EPSRC po non abarim do tangkok pitang ko EPSRC alang litum ke seng la si ko ana hok ma hok hema po se nili tum la so kal ju kang tung po se nili tum malom sobeta che po ogdo sila margin tula ni ente nani tum malam sober dah tum cerap tu lopo at bahok pe sempre kama si klem imam le kali dalam ahok pe hem prek aparman ke klem pika li alang litum ke la ke PSRC barim phan ke thak don ji po se alang litum kabor i la ke nili tum hok pe chini pe me non kivang jilang election sitame alang itum penang an abidi kanglim pen kamklem iji nili ke chini nitum ke chini atem kulote ya song are party kaprek song lang la tum seng lang penang an seng lang la pen independent ta elong long adim long thom long pi bang thom bang pi son thani mane akam ke thak akam chalo thang ta li lo ke thak akam chalo la si la bang su penang an alang nitum claim ji la so akam la si ra tum phan nili hin pen la pen pu alang li hin pen si chuning ri kang tung je jong hele seng ta jong hele independent le ke thur bang do ta ili tum ke jok nang ji ke vote sitame pu ili tum ke ching hanan asar jai ka thar phansi ili tum vote ke jok nang ji an se ili tum jok ji Divo luru langso along kedo kula ratu malong pen tangka kes nang pitha online pen nang pipo jong thui tekang det alam ki kiklang
lason si therepo ni phai thongkep arni difu arong supi along difu luru langso along kedo kula datum along pen banghini bang thek thek theari somaratum tangka kes nang pitha online pen nang pipopu jongthui dekang de dalam ki keklang lasi itum lason amunit atum pen kachire kenang sot pusi kula da hempu atum pen pachini po news report public tv Karbi Anglong media budung han ke chahang alam thege la pula peni dayak lu lang solong sariali long abhotna ke pho alam se nili ke khan ekjipu alam ma lason lo google pay alang litum bahani ri somartong wang lo nili long poisa cash nang pitha pulo amasi nili pidun lo aku alang online nang sen po online nang sen lo online ta arki dolo arki ta do payment lo asita theo amasi cash poisa bang nili pidun dat lo cash poisa pidun det pen au smartphone dam joilo amat google pay long chek lo lang lo avedet amasi neli bang api lang thulo chiri thulo chelong dun lo amasi neli long det ma pusi neli chematha office sami kali ako laputa rang tholong ta en lo suri si laputa lason lo aputa lason lo rong hang tholong ta ako dulang mane neli hatum bang na chetong ne det lo amasi neli pini la solam thei pacheni alam thei bang lapulo Karbi Anglong mate di pu dak lo lang solong pen la so homoy sa ke do bang anu tinta awareness do nei chere chat nei pusin nili la so hin pen nili hin pen pachini don lo nili pho ve ka bang si nili media hoi pen pachini lo la si media korte than nili chuphasi pini ani media phan pachini lo nili hin pen la si raratum mane ke chere chai phasi nili hin pen pachini don lo asolam thei bang athima litum kiduk det arat sai de la si asasawet jong se dil tum phan na scam lo pote ilitum ko ani ning ke oi gedug ini li samila son thak pini larsuni kam ki khuti chot tagelang pini tension anton anton sabe cholong le pen la ngilien pen ning duk lo la pen ke ako Karbi ara do an sabe chere chat nang ji ko se nilien pen pachini dun lo la si automatum arta kono li automatum arta ke neli ke chidam ke inur bank ke ningkan tharok 17 ningkan tharok pulo ko ko lek la pen ningkan Retroxy inur bank ningkan Circle 19 inur bank 17 inur bank 19 lalu inur rengma asu inur Karbi asu te latum ala bahani len ma mane kon anu ka peka no matke nilitum bangke bahani wet si theklong sita me latum agrup the obon athema arjulong u ko mane auto driver unta nang khanu dang do lapen ke ko mane han sen po paisa le directik la sonsi mane khobor long u la si non di pulong jum pluk lo la so homoi sa la so kes la si anu tim same keceri pasi liliet be same tuning rilo pasi ni jon le si nili ke povek ajoini si rar fan kaching hona joini nilien base pacheni don pemelo la salam the bang ahok alam se nili ki pulo la si approve ta theklong lo nili media to mata paklang lo la si media to sami chini lo la si nili pham non nang api sabe nili ahok alam ke thanon lo la panwel alam ke